Kuat sanak. Ini ajanya video ini karaksi semalam jejak si bungul. Tidak kasih sampai satu-satunya yang kada usah banggil nonton aja videonya. Masyarakat di desa Konoha menjadikan pisang sebagai makanan pokok. Pisang memang digemari semua orang, apalagi babinian, katuju lawan pisang yang kajung dan Ah, kita tahu kam pisang kajungnya. Pisang kajung kenapa? Nah, hana nama pisangnya. Pisang kajung ada apa? Pisang kajung ayo kada tahu ya. Kan ya. Ganal. Membuatnya pun sangat gampang. Pisang dikupas dipisahkan dari kulitnya, kemudian dipotong menjadi dua bagian. Ambah ngitu, pisang dicuci hingga bersih. Nah, menjawab nah, menjawab lapnya. Bang Ipul, Bang Ipul. Proses perebusan harus menggunakan kompor dengan bahan bakar kayu. Pisang yang sudah dibersihkan kemudian dipilih dan siap untuk dibuang. Nah, jadi buangnya lah. Tinggal masukkan kulit pisang sisa. Nah, jadi mau buang pisangnya. Pisang, pisang handak buang. Sekali ini pisangnya masakan benci. Dimakan nih pisangnya lah mengenal benci. Anak, anak makan pisang, benci ya. Kita mengupas pisang tadi ke dalam panci. Proses perebusan kulit pisang memang terbilang cukup lama, perlu waktu 2 detik agar mendapatkan hasil yang maksimal. Ada makan ini, makan ini pisangnya, Allah, Ipul. Menyantap kulit pisang bejarang olahan khas desa Konoha akan terasa lebih nikmat jika bersama dengan keluarga di rumah. Sudah habis nih, ada lagi nih video reaksinya Ibu harinya. Kada ingat like, comment, and share nya channel adanya Julak Ibu Hari. Sampai jumpa nih videonya.